Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһиги Көҥүл куйаар сахалыы подкастка киирдигит. Мин аатым Лидия Баишева, бу Елена Кондакова. Үтүө күнүнэн. Манна аныгы кэм араас долгутар, толкуйдатар түгэннэрин туһунан кэпсэтэбит. Чуолаан аан дойду бу олох тутулун, олох түһүн сокуоннарын, дьылҕа туһунан кэпсэтии буолар сөп. Онон биһиги биир да эфирдарбытын көтүппэт гына бу каналга подпискаланыҥ диэн куруутун ыҥырабыт. Санааҕытын кытта комментарийга атыстаһыҥ уонна эфирдары көтүппэт курдук ити чуораанчыгы баттыахха сөп. Оччо тутатына эһиги биһиги эфирдарбытын аан бастакытынан бастакы көрөөччүлэрбит буолуоххут. Бүгүн отто көрөгү курдук бу биһиги айылҕаҕа кэлэн олоробут. Онно тиэмэбит буллаҕына киһини долгутар. Бу эһигиттэн, дьоммутуттан итиннэ бу тиэмэҕэ сыһыаннаах элбэх ыйытыылар киирбиттэрэ. Чуолаан ол эбэтэр бу өбүгэ ситимин туһунан. Онон бүгүн ол туһунан кэпсэтэргэ сананныбыт. Уонна хос иһигэр буолбакка бу айылҕа кэлэн олорон, сэһэргэһэ, чэйдии-чэйдии Манна эмиэ эһиэхэ Чыычаах ырыаларын истэ-истэ чыычаах диэ. ырыаларын аһаа үчүгэй истэн, эмиэ туһалаах эфир тахыа диэммит олус эрэнэбит. Чэ, Елена саҕалыахха. Бу өбүгэ ситимэ диибит. Бу өбүгэ ситимэ уонна кут туох ситимнээхтэрий? Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта хайдах быһаарыахха сөбүй итини? Кут уонна өбүгэ туһунан кэпсэттэхпитинэ ити туох да били именно биһиэхэ сахаларга эрэ диэн сыһыаннаах буолбатах сөп. Ол иһин бу аан дойду киһи тиэр бартыгар хөп түбэһэр информация диэххэ иһит. Холобур, ол иһин именно бу биһи сахалар өбүгэлэрбит, биһи сахалар туохпут дэниллибэт гына өйдүөххэ наада күндүстээччилэр. Сөп. Бастатан туран, били дьиҥ былыр эмиэ хокуон баара, родовой система хокуона. Бу дьахтар кыыс оҕо ыраас буолар гына, эр киһи эмиэ бу бэйэтин урдуһугар төрүүр гына, эргиллэн кэлэр гына дьахтар ырааһа наада диэбитим дьон эр киһи эмиэ биир ырааһынан ыал буолан оҕолорун бу хас эмэ көлүөнэ эргиллэн кэлэригэр хуол буолар этэ буоллаа дии хуоллара эргийэн кэлэр туох ол гынан баран билигин ити барыта ыһыллаан-тоҕуллаан ырааһынан сылдьар киһи аҕыйах бу урут национальный да вопрос расовой принадлежность бу бэйэлэрэ хааннара майгыннаһар омукка бэйэ-бэйэлэрин тохторун биэрэ сатыыр буоллахтара ити генетическай били хааннарын тугун ырааһын тута сатыыллар буоллаа дьэ билигин оннук суох ол иһин били биһим эти матрицанан иһин көрдөхпүтүнэ уруккута исключенный из рода элбэх баар буолан атын родовой систематтан эмиэ төрөөн кэлэллэр сөп ол иһин итини биһи холобура Ол хокуон кэһиллибитэ буолла, иһин биир киһи эргиллэн төрөөн кэлэригэр бэйэтигэр сөптөөх хадаачалаах урдуһу родовой системаны талар. Тус бэйэтин хоругун кытта сөп Тус түбэһэр. бэйэтин бэйэтин соругун кытта били урукку олоҕун кытта хэбээстэххинэ урукку олоҕор тугу эрэ хадаачатын хитиспэтэх буоллаҕына, тугу эрэ хитэ оҥорботох буола, тугу эрэ өйдөөбөтөх буоллаҕына, эбэтэр ханнык эрэ родовой система киһитигэр тугу эрэ буруй оҥорбут буоллаҕын. Холобура, өлөрүөхсүт кини өлөрбүт киһитин родовой систематыгар эргиллэн кэлиэн син. Хэп ким эрэ ким эрэ күүһүлээн элэбэтэр оҕотуттан акаастаммыт киһи ол оҕотун тугар буолбакка оҕото кэргэн ылар киһитигэр кэлиэн син. Кэргэн ылар или кэргэн хайдар иһин би хатыланыы курдук иһин би барар. Баайыллан хаалаллар. Баайыллан хаалыы. Хэп төһөнөн ол иһин ити карма диэн киһи киһиэхэ сыһыана. Ханда биһи киһини хомотобутуй, тугу эрэ иһит өйдөөбөппүт, хобус соруйан атаҕастыы сатыыбыт, эбэтэр билэ-билэбит куһаҕаны ыараханы оҥордохпутуна, онно бу кармический узеллар оҥорбута, ону эмиэ саалыы эмиэ кэлэбит. Хэп ол иһин өбүгэ тугун эмиэ нотардыахпытын син. Онно ол гынан баран иһин биир атаҕастаммыт, атаҕастааһын диэн ити туһунан магнит курдук хэп притягивайся гыналлар. Ону таһынан бу билии билиилээх барбыт дьоннор эмиэ эбиһээт бу төрдүлэригэр учуонайдар эбэтэр учууталлар баар сирдэрэ эмиэ кэлэ сатыыллар. Сороҕор то есть эмиэ программа араас баар дии. Биһиги родовой система араас программалары көрөбүт бу. Дьолоһох дьахтар, тулаайах оҕолор, атаҕастаммыт оҕолор, иһээччилэр да диэн, иһээччилэр диэн буолбаха зависимости, слабохарактерность диэн ити холобура. Аны иһээччилэр буолбатах, эмиэ наркомания да баар буолуон эмиэ слабохарактерность диэн эмиэ ити күүлэйдиир эр дьоннор эбэтэр күүлэйдиир дьахталлар буолуохтарын син сөп. Итиннэ эмиэ арааһынай привязанный ити билигин лудомания да диэн баар араанайдар дии оонньууга да ыллараллар компьютерга ити барыта эмиэ программа туга буолуон син. Уоннаттан сороҕор сөп маннык диэн баар буолар. Ити эрдэ кэргэн тахсан, эрдэ ыал буолан холбоһоллор эбэтэр холбоспокко эрэ оҕолоноллор дии. Онно үксэ ити астральный, наар астральный диэтэхпитинэ, бу төрөппүттэрбит бэйэлэрин ийэлэрин аҕаларыгар сыһыаннара эмиэ таххан кэлэр. Тугу өйдөспөтөхтөрүн, тугу куолулаабыттарын, тугу утарыласпыттарын, тугу эмоцияҕа ыллаттаран бу онно бу мин кинитээҕэр атыммын отрицание бар бу төрөппүтүттэн ураты курдук бэйэтэ ханынан киирэн бардаҕына ону хатылаан оҕолор оннук же туохту кэлэллэр сааһылыы курдук ону тарданылар курдуктар аны тарданылыы диэн подобное к подобному эрэ кэлэр ол иһин бу мин наһаа үчүгэй дьахтарбын оҕом хайда эрэ диир хайдах да кыахпыт суох аха ол иһин олоро бу мин кийиитим хайда эрэ, оҕолоро хайда эрэ диэн эмиэ инник диир вообще бырааппы сохтоҕо диэтэргэ наар подобное к подобному эрэ кэлэр. Случайности не бывает Случайности все в мире справедливо диэби курдук. Барта сөптөөхтүк Барта сөптөөх. Ол иһин бу кут родовой системаны бэйэтэ талар. Онтон дьэ ол родовой система иһигэр семья талар. Семья таларыгар эбээт эбээни эһээни онно кинилэр оҕолорун көрөр, бэйэлэрэ сыһыаннарын. Ол аата холобура мин ийэбин аҕабын таларбар, мин кинилэр бэйэлэрин ийэлэригэр аҕалара хата сыһыаннаһалларын көрөммүн ону ону көрөн кэлэбин. Сөп тоҕо диэтэргэ, ону көрөммүн мин бэйэм туох эрэ хадаачыбын решайдынабын диэбит курдук. Бэйэм сорукпун Аха, бэйэм сорукпун. Холобура, мин бэйэм урукку олохпор, били эмиэ холобура оҕолонон бараммын оҕобун иитэ көрбөххө или эбэтэр ханна эрэ дьахтар эр киһи буола сылдьан дьахтарга оҕо оҥорон бараммын ол оҕобун көрбөххө ханна эрэ иитэ хаалларан баран эбэтэр бу дьахтар атаҕастаан бараммын барбыт буоллахпына мин оннук же аҕаны булан кэлиэхпин син оннук же системаны бу оҕоҕо туохха сыһыаннара туох оҕус гына Ити түгэни ааһар гына. Ити түгэни ааһар гына. Мин бэйэм эмиэ оҕото бу аҕата хаалар гына хайдах буолар эбитий диэн билэ диэбит курдук сөп. Ол иһин холобура бу мин аҕам хайда эрэ или эбэтэр ийэм хайда эрэ диир олох хайдахтаһатаммат тоҕо диэн ити биһи эмиэ матрицаҕа бу туохха көрдөхпүтүнэ бастатан туран бэйэбитин самопознание бэйэбитин ырытан көрдөхпүтүнэ урукку олохпутугар тугумуппутун көрдөхпүтүнэ ийэлэрин аҕаларын дьөйдүүллэр дьэ барахсаны ол иһин даҕаны сороҕор Эмиэ үөрэн олорон орохтор ол иһин даҕаны отчимым инник гыммыт эбит иһин диэбит курдук соһуйаллар, сөҕөллөр. Аха. Ол иһин эмиэ били хаамы ыарахан отон били тяжелый соҕус күүһүлээһин туох темата ити барыта биир бэйэбит туох хатылааһына буолар. Просто ороллорбутун атастаспыт буолуохпутун син, эбэтэр билээппит кэппитим дии, осознанно өлбүт киһи оруолун атастаһар, осознанно суох өлбүт киһи эмиэ ону же хатылыырга искушение барар. Хаҥаттан бу уруккулар өлөрбүт буолла, осознанно суох барбыт буолла, өлөрбүтүн бу буруйун билиммэтиин буоллаҕына, бу олоххо эмиэ өлөрөөһүҥҥэ түбэһиэн син. Ити түгэн эмиэ хатыланар Эмиэ хатыланар. Сөп. Ата осознанно өлбүт киһи осознанно аныскылыкка мин бэйэм ити мин өлөрбүт киһим оруолугар тохтум этэ диэбит курдук. Сөп. Ол ити өбүгэ талааһына бэт уустук туох. Ол гынан баран өбүгэ талааһыныгар эмиэ итиннэ биһиги Олор эмиэ структура рода диэн бар дии, эмиэ формулалар оҥортоон турабын дии. Онно эмиэ көстөр бу родовой система атаах оҕото, мааны оҕото буолар дуу, эбэтэр көйгө оҕото буолар дуу дии. Итиннэ эмиэ үчүгэй баайта тахан кэлэр. Ол иһин даҕаны диэбит курдук дии. Эппиэт элбэх пааһытар. Эппиэт элбэх пааһытар дии. Ол иһин этэбин барта суоттанар, барта ааҕыллар, ону били ким эрэ хоруйбута дии туох диэн ити суоттан арааҕыллар диэбиттэрэ кутталлаах баҕайы диэбит курдук дии наоборот мин санаабар ити эзотерическай хадары легенда курдук эрэ буолара киһи хаарбаҕалыыр киһи воображение төллөөтө да туохту диэн дии а так биэнэ хуоттаналлар чахчы эппиэттэр бааллар диэбит курдук итини мин эбиһээт ити туохтар эмиэ араанай криминальнай даҕаны туохтар биэриилэри көрөбүн на реальных событиях эҥин Ону били историяны кэссэтэх уже пример араа кини уруккулоҕор инник быһылаах дьэ матрицатын суоттаатахпына эбиһээт оннук буолар. Оннук буолар. Хэп холобура ити аасы кэми улахан нар билин Казахстаннар семейное насилие диэбит курдук улахан туохтар тахса тураллар дии эми биир Арабские Эмираты посол кэргэнин эмиэ кырбаабыт дии аны чахчы ити дьахтар бэйэтэ уруккулоҕор должностной туох буолан баран тугу эрэ должностные полномочия превышать тура кээһит дьууппуһалаах диэн көрбүтүм ровно матрицата барыта аллара өттө оннук Ону кэпсиир. Ону кэпсиир. Ол иһин ол аата кини эмиэ оннугу оҥорбут буолуон син бэйэтэ. Ол гынан баран кини онтуката тайна курдук хаалбытын билигин кини тайна оҥорбокко бэйэтэ арыйан кэпсиир. Кыбыстыбакка бу сирэйэ хараҕа көҕөрбүтүн көрдөрө аһаҕастык. Оччо ити төттөрүтүн үчүгэй буоллаҕа дии, да? Арыйах арыйан үчүгэй оҥорор. Наоборот, кармический узелын сүөрэр. Аха. Били оччо хаҥарбакка замалчивание диэтэххин оччо ити олох Олох ханна замалчивание баар, онно родовой сценарий хатылана турар. Хеп ол иһин холобура ики хүрээҕи дьыргына бу ыаллар иккилии кыыстара биир дьээдьэлэрэ күүһүлү күүһүлү латнар буолар эбэтэр араанай күүһүлэһин темата особенно деревнялэргэ наһаа баар хэсиэттии дьиэҕэ оҕотоон хаалбыт буолаан иҥин диэбит курдук хадэрэ инник наһаа баар оннук кэлэллэр ону матрицаларын көрдөххө ийэлэрэ эмиэ кэпсээбэтэх оҕолоро эмиэ хас эрэ саастарылы кэпсээбэттэр онтон ол кыргыттар кэпсээннэр уже бэйэлэрин оҕолоро кыргыттарыгар ити хатыламмаккына быһа быһа отуллар диэбит курдук бу сабы ол иһин ити эбиһээт кэпсэтии кыбыстыбап били дьон туохтан куттанары дьон туох эрэ диэн саныа диэн дьон инниттэ олоруу буолбатах бэйэбит инниттэ олоруу буолуохтаах бастатан туран ол иһин ким эрэ туох эрэ саныа ким эрэ туох эрэ диэ диэн то биллэн турар дэриэбинэҕэ хаамыы ыарахан выживать в деревнях сложнее потому что ол уон сүүрбэ киһи этиитээн олоххун быыһа тоһотор курдук дии. Холобур, ол иһин дэриэбинэлэргэ хос ааттаах дьоннор көстөхтөрүнэ, сирдэрин уларыттахтарына, эбиһээт олохторо эмиэ уларыйар дии. Ото киһи барыта сири уларыттаҕына олоҕо тупсар. Тоҕо диэтэргэ холобура бу даже үүнээйилэри көрдөххө почвата хайдаҕай диэбит курдук. Бу окружение бит нар почва курдук. Биир уже били элбэхтэ туохтаммы сиригэр куһаҕан туох сорняк аны тылларбыт сорняк курдук мысли сорняк курдук киһини киһи олоҕун тыл быһа сотор Эмне били өбүгэ ситимэ, өбүгэ ситимэ бу силис курдук бу хирдээх олохпут силис курдук барар. Ол гынан дьоҥҥо сыһыаммытынан энергоинформационный план үөһэ хоруллар курдук. Улаат аллараа даҕаны үөһэ да баар. Олен холобура ити өбүгэ ситимигэр киирэргэ эбиһээт эмиэ возраст надо диибин дии. Улаата бу онно тиэхтэл биһи силиспитин дириҥэрдиэхпитин наада. Онтон ствол бу халыҥа күүһүрдэн баран онтон дьэ үөһэ бу кыайан үлэлиибит. Родовой системаны кытта родовой системаны кытта үлэлииргэ туох нааданы? Хаҥардыы наада. Саҥардыы, саҥаны киллэрии, саҥа тыыны хайыонна. Ото биллэн турар куһаҕаны эрэ хостообокко ити митохондрияны били тугу хостоон таһаарар, онон үлэлиир диибин. Ол иһин дьахтар тугу саныыр, дьахтар эр киһитин туһунан тугу саныырый, бу туох туһунан кэпсэтэрий, дьон туһунан хайдаһаҥар, учуутал туһунан хайдаһаҥарар. Ол иһин дьахтар дьиэ иһигэр тыла биэс гынан баран тугу хаҥарар наһаа тутлукта. Дьахталлар тылларын олох көрүнэ дьиэхтаахтар. Эйгэтин онон үөскэтэр. Эйгэтин онон үөскэтэр, онно бу оҕолоругар, дьиэ кэргэн, даже кэргэнэ бу олорор олоҕун программата онтон наһаа тахсан кэлэр. Ол иһин наһаа тыллаах дьахталлартан эр дьоннор куоталлар. Ол аата чаҕына өссө туоһулаан эттэхпинэ, бу кут барыта бэйэтэ талар диэн дии. Холобур, мин оччоҕуна бу олохпор кими да төрөппүттэрбин чолоон буруйдуур кыаҕым суох, хайда эрэ сиилиир да кыаҕым суох буоллаҕа. Бу бэйэм кутум ылбыт. Төһөнөн сиилиигин оччонон оннук же оҕолору тардан аҕалаҕын. Хэп өйдөөбөтөх. Били ол иһин холобура эмиэ этэбин дии биһи матрицаҕа били эмиэ курска сразу дьон бэйэтин билэн баран ээ мин инник гыммыт ол иһин да ийэбин кытта аҕабын кытта инник сыһыан ол иһин ити киһини бу инник аҕа оҥостон кэлбиппин диэбит курдук сөп аха итини саалаатахпыт да биһи оҕолорбутун кытта даже сыһыммытылар ийэ Ини сааһылаатахпына чопу кыдьык потомки диибит Холобура наар дьоннор бу төрөппүттэриттэн өбүгэлэртэн тур ирдии сатыыллар Тугу биэрэллэрин биэрдэхтэрэ дии, һэ? Холобура бу уже клеткабытыгар барыта туох баара оһоруллан турар, ол клеткабытынан через радиостанция курдук бу энергоинформационный үөһээҥҥи ситими кытта тардылла турар барыта. Һэ, биһи була кинилэртэ өссө тугу эрэ биэриэхтээхтэр. Үппү-хаччыбыт тиийбэт була, дьэ, өбүгэлэргэ өҥүөхтээхпит, өбүгэлэртэн тугу эрэ көрдүөхтээхпит, өбүгэлэр биэрин да кытаатын диэбит курдук. Тугу биэрэллэр уже барыта биэриллэн, бу түмүллэн олоробут, барыта баар. Итини эбиһээт били махтал эрэ буолбакка биһи ылыммыппытын признать и принять должны. Ону буоллаҕына үксэ признать принять диэн дьон били тугу эрэ бу мал-сал эрэ ылаһатыыллар эбэтэр бу тугу эрэ гордись гынарга бу аат-суол биэрбиттэрин дуу, аатыр бу фамилиялаахтар дуу, бу материальный туох оҕус дуу көрө А на самом деле бу муннубут, харахпыт, даже тииспит, тиис эбээт бу по тугунан бэриллэр курдук ти. Ол иһин холобура ити бу бэйэбит эппитин сииммит ылынабыт ылыммаппыт дуу генетическай туохпут итиннэ эмиэ улахан баай эппиэт сытар. Бастатан туран бэйэбитин хайдалынабыт итиннэ барыта суруллан турар. Бу кэтит уҥуохтаахпын дуу, иһин уҥуохтаахпын, уһун тарбахтаахпын дуу, хайда муннум быһыыта хайда хараҕым өҥө диэбит курдук дии. Холобура ити харах өҥө ити 18 пара хромосома эппиэттиир. Бу хүрбэкки хромосоматтан бу хүрбэ үс бу половой дии эн кыыс буоларын туһунан хүрбэ үс хромосома эппиэттээбит. Ити эр киһи эрэ паапан эрэ быһаарар диэбит курдук. Кыыс буолан төрүүгүн дуу, уол буолан төрүүгүн дуу диэбит курдук. Ол ити хүрбэкки хромосома иһигэр барыта уже хуруллан хараҕын өҥө тугун барыта хуруллан кэлэр. Атаҕын уһуна, төһө уһууруй дуу, хаабатый дуу, предрасположенность, возможность диэбит курдук дии. Аха тарбаҕын быһыыта бу тобугун даже сустава хайда буолар онно барыта уже хуруллан кэлэр. Ити информация чуолаан ханна үөскүүрүй? Ити уже били зачатие диэххэ дуу буоларга Ити холобура бу сперматозоидка эр киһиттэн уже хуруллан сылдьар, сеп. Дьахтарга яйцеклетка хуруллан турар. Аха онно ити сперматозоид яйцеклетка холбоһоругар онно ити хүрбэкки хромосомабыт дьэ бу тыырыллан аха хас эмэ миллионинан программа сытар буоллаҕа дии. Ол холобура бииһэттэ көлүөнэ кэннибитигэр 146 киһи бар буоллаан. Бу ийэбит өттүттэн 63 киһи, аҕабыт өттүттэн 63 киһи буоллаан дии. Онно онно кэлби программа бар. У каждого по нескольку, били, кырата 5000 кырата. А так миллионнан буолла дии. Онто тыырыллан, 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 именно биһиэхэ туга эрэ киирэн хаалар. Һэп ол иһин этэбин дии, холобура, уоһитте ааспытыгар оҕоломмут оҕобут уон аҕыспытыгар дии, уонна бүөһүммутугар оҕоломмут оҕоломмут оҕолорбут ураты буолаллар. Генетическэй программалар тоҕо диэтэргэ биһи холобура уон аҕыспытыттан бүөһүммутугар дылы уже тугу эрэ программаны хостоон ылан, отработкалаан, уларытан, хаҥаны киллэрэн уже бу репликация клеткалар бу барарыгар копируйся гынар реплика оҥорон таһаарылла дии. Онно уже информация эбиллэн тугу эрэ уларыйан тохтоно били бу например оҕо дьон бүтэр туора ыараханы көрбүт бу өлүүнү көрбүт сүтүүнү көрбүт туора ыарахан баайтан хороҕор наһаа ыарахан аһары үчүгэй олохтон оҕолор эмиэ страдайдылар хеп туора страданияны үчүгэй да куһаҕан да страдание курдук дьэдьир кинилэр ону наар репликалыыллар онон туктар ол клеткалара куһаҕан ыарахан информация элбээн тахсар үчүгэй да ыарыы оҥорон таһараан диэбит курдук. Ол иһин ити эбиһээтинэ биһибэбитин ылынарбытыгар бастатан туран хотя бы көстөр бу хирэйбитин харахпытын баттахпыт өҥүн бу уҥуохпутун кэтиппит дуу ыргаммыт дуу бу убастабыллаах оҕустук сыһыннаан эбиэт ийэм өттөннүктэр аҕам өттөннүктэр ити баар диэбит наоборот киэҥ туттуохха наада Биһиги аахпабар бүтэринниэк диэбит курдук дии. Муннубут инниэк, иэдэспит, аха. Дии ону холобура хыгаахпы кыра били эбиһээт маны филлер качайдаһан ити непринятие дии. Холобура Билигин наһаа модный буола сылдьар дьэ. Оны уос тоҥостоллор Ити бэйэн ылын ымыы диэн ити нэм ити өбүгэ өбүгэлэрин бэйэлэрин хомотуу диэбит курдук. Хомотуу да диэн ол ханна эрэ бу абааһылар туран хомойоллор диэн буолбатах баар да буолуохтарын син харбыттар. Ол гынан бэйэбит на клеточном уровне бэйэбитин ылыммат ити аутоиммунка ыытааһын курдук. Клеткабыт сыыйа баайан иммунитеттар ыһыллан киирэн барар. Бэйэбит бу на клеточном уровне ылбыт информация бу буолан тахсар буоллаа үүнэн тахсар. Ону ылыммат буолааһын ити эмиэ Онтон соһуйаллар, тоҕо ыарыйдым, тоҕо туох буолла, тоҕо ити эпэрээссийэм хатаммата, тоҕо заражение крови, тоҕо сосудум ити кини сосуда быһа бардай, тоҕо кини доруобай киһи эпэрээссийэ хатап өлөн хаалла диэн. Ити мээнэх буолбатах. Дии. Ол аата холобур чэ наһаа ыарахан ити тохторо эттин дии түгэннэри. Холобур бу ханнык эрэ дядям кэлэн күүһүлээбит дуу, чэ аҕам оччо кырбыыр этэ диэххэ дуу дии. Ону хайдах онно махтаныахпыный диэн. Ол аата махтал диэн киһи бу олоҕу олоҕу бэлэхтээбитигэр. Онно хайда махтаныахханы, күүһүлэһиҥҥэ махтаммаппыллаан дии. Ол гынан баран итини Хайдах өстүйэ өйдүүгүн? сылдьымыахха наада. Ылыныы курдук. Эп ол тоҕо инник буоллай диэн. Хаан бастакы хүрүн боппуруос тоҕо диэн. Тоҕо? Тоҕо? Мин буруйдаахпын диэн буолбатах. Тоҕо? Тугу мин өйдүөхтээхпин интэн диэн. Ылыныы онтон Ылыныы. ыйытыы Аһаа, ыйытыылартан тахсар. холобура, инник буолар куһаҕан, инник туора диэн. Итини оҕо даже бэйэбит оҕобутун иитиитигэр эмиэ эппиэтинэс. Туора эппиэттэр бааллар. Эбиһээтинэ итинни итиннэ тоҕотун билэр гына холобура биһи тугу бэйэбит урукку олоххо гынан өлбүппүтүн, туох киһи буолан барбыппытын ону билиэхпитин наада. Суолтата онно сытар. Суолтата онно сытар. Тоҕо диэтэргэ биирдэ эмиэ семейный пара кэлэн турар сөп ону дьахтар эр киитигэр били үчүгэй дьон ортото үчүгэй тыһыдьалар мааны да мааны ыаллар үтүө буобастабыллаах ыаллар ол гынан баран дьахтар дьиэтигэр киирдэ абааһы курдук буолан хаалар үһү уонна кэргэнин хабырҕатын быһаары гынар үһү аны ыксыыллар бу хайда эрэ буолар бырахтараары гынар диэн буоллаҕына эмиэ урукку олохтор мин итини кэпсэхтэринэ холобура бастаан кэллэх биһитин көр диэн туу кэпсиигин кэпсиир буолла консультация кэлэлэр аны кэпсиир буоллаам дии бу дьахтар урукку олоҕор бу эмиэ дьахтар буола сылдьыбыт, ол туох курдук знахарь курдук. Знахарь курдук туһунан ыраахтыыга хоҕутоҕун олорбут. Ол гынан баран анараа уол эмиэ мааны ыалга төрүүр. Онно били служанкаларгын оҕо оҥорор. Эрэйди. Оҕо оҥортуур, ону ол оҕо оҥортообутун ол уол ийэтэ иддьэ ол знахаркаҕа тиийэн оҕолорун түһэттэрэр эбит. Сөп. Ону били истэллэр, били дэриэбинэ дуу, туох дуу. Истэннэр ол дьахтары ведьма диэн костерга били уопсай хуттаан били хилли-хиллилэр костерга уматаллар. Оннук буоллаҕа дии. Аха, костерга уматаллар, хилли-хиллилэр. Ону иннэ диэн кэпсиибин буо, тоҕо инник инник көстөр диэн, онно матрицаҕа инник хуруллан турар диэн. Онтон дьэ кэпсииллэр буоллаа дии. Холобура, кыра сылдьан хаацкаа көрбүт, бу мин кэргэним буолар диэбит кыыс. Бу болоҕор бу киһи мин кэргэним бу уже били өлөрүгэр туохтуур була ити уол таһылтаан мин өлөн эрэбин аны кырыыр атаһа мин эйин булуом аны иһин биир эстэһиэм диэн. Онно болоххо кэлэн киниэхэ кэргэн буолар. Сөп. Ону хат буолама нартоксикозтаан ону түһэттэрэн иһэр. Наһаа интэриэһинэй дии. Аха. Ол киниттэн төрүөм уоҕа диэн. Онто ити консультациян кэнниттэн дьэ төрүүр. Итини ол аата кини өйдөөн көрөн, суолтатын өйдөөн көрөн, ээ, анник эбит диэн өһүллэн хаалар да Аны мааны да мааны оны туохтуур кыыс этэр. Ол иһин даҕаны мин наар улуусаттан дьиэбэр киирэбин диир оны хуу миин хата ким да иһиллээбэтэ диэн мысль эргийэр үһү. Мап-мааны дьэ маҕан норка шубалаах кыыс. Аха. Ол тоҕо миин дьон иһиллиэх соһуйар этим диир. Тоҕо миин дьон иһиллиэхтээх, тоҕо дьон миигин хайдары хараҕынан көрүөхтээҕий диэн. Мин убастабыллаах ыал ыал ыалларбыт, үтүө тохтарбыт, наар дьоҥҥо үчүгэй оҥоро сатыыбыт, туох да куһаҕаны оҥорбоппут диэн. Ол били кэргэнинэн иккиэн эрэ хааллахтарына эмискэ күнү быһа буолбатах, эмискэ сотору буола-буола оннук бзик киирэр эбит. Аһаа, ну, беременная буолла да токсикозтур хотуулу-хотуулу ыһытар, ону эбиһээт түһэттэрэр эбит. Ити урукку кытта хибээсин, ону олен кармическай узлы диэн бу билин олен эрэтэбин ди өлөрбүтүгэр нар бэлэм дьахтаахпыт аха. Үспен бар хас өлөн хал, бар бүгүн киһи өлөн халлым. Кимнин да байыллыыта хох барар гына. Дьону бартын өйдөөн, бэйэм тоҕо туора буолбутун, эппиэтинэһи бэйэбит ырыла үөрэниэххэ наада. Эппиэтинэһи бэйэҕэ ылыы диэн наар буруйданааһын, дьэ мин инник куһааммын, ол иһин иин диэн буолбакка, мин тугу эрэ өйдөөбөтөхпүн диэн. Холобура, ити эмиэ чувство вины араастаах дии. Ким эрэ чувство вины киирэн баран депрессия туохха бэйэтин убаастаабы бэйэтин хыналаабат буолан хаалар, эбэтэр буруйданыы хуобастаах буолан баран, мин ити туохха эрэ мин ини уларытар кыахтаахпын, мин ини эппиэтинэс ылыахтаахпын диэн курдук буолар буоллаа диэбит да. Аха били жертва бэйэтэ буруйдаах диэн наар. Аха билин жертва бэйэтэ буруйдаах эрэ диэн буолбатах. Жертва эппиэтинэс ылар диэн. Эп тоҕо диэтэргэ эмиэ инник өлөөһүҥҥэ киһи бэйэтэ билэр мин инник өлүөхтээхпин диэн. Илэбитин мин инник түгэҥҥэ түбэһэбин, ол гынан баран тугу эрэ вовремя өйдөөтөхпүнэ тыыннаах хаалыам, эбэтэр ити хитэритэ ити опыт ааһыахтаахпын диэн. Ол иһин итиннэ били дириҥник киирдэххэ, ити хаамы тяжелая карма, ол иһин улахан атахха турар. Легкая оҕус карма ити билии. Билии информацияны хитэ тиэрдимээһин, били эмиэ уматыллымаары, били хуруйан баран, бэйэн уматан кээһэн баран өлөөһүн диэбит курдук дьон көрбөтүн, дьон билбэтин, били урут ханнык эрэ кэмнэргэ кисти-кисти кинигэ ааҕаллар дии. Ханнык эрэ кинигэни ааҕалларын биллэхтэринэ эмиэ уматыахтарын иһин диэбит курдук дии. Ити дьиҥ былыр ересь диэбит курдук, ата кэлин аны революционная литература эмиэ диэбит курдук ити биир же туох дьоннор эргиллэн кэлэ-кэлэ наар оннукка туохтуллар. Ол иһин билигин оннук же дьоннор бу эргиллэн кэлэммит эмиэ билигин аһаҕастык кэпсиибит буолла дии бутта. Холор бу даже хэбиски хойус саҕана хэрэхэчийэр хэрэхэчиэллэр тур кистэнэр аха замалчивание элбэх этэ дии. Ол иһин аны билиҥҥи үйэҕэ замалчивание үксэти туох оҕус неприкосновенность туга. Неприкосновенность үп-харчы хамнааһына. Вот. Ол аата ити өбүгэ ситимин кытта эттин дии, бэйэтэ кэмнээх кэрдиистээх диэн. Эрдэттэн ол аата мин эдэр эрдэхпинэ кыайан өбүгэ ситимин кытта Эдэр дьон ситим эрэ тардааһын. Ситими тардааһын диэн ол аата бу бэйэбит эппитин ылынааһын, убастааһын, холобура тулаайахта буоллахпытына иһин биир ийэлээх аҕалаах этибит, кинилэр эбэлэрэ эһэлэрэ хос-хос эбэлэрэ эһэлэрэ эмиэ миэхэ баар диэн хааммар сурулла сылдьар диэн ити ылыныыта хайдах даҕаны иһээччи да буоллун баҕар өлөрүөхсүт да буоллун биһикиннэртэ оказаннар не имеем права тоҕо диэтэргэ в наших жилах течет эта кровь холобура оказаннар ити холобура билигин эминаар тоҕо ити Бишимбаев темата тахха турар иди тоҕо диэтэргэ ити ящик Пандоры всей цивилизации тахан кэллэ Ящик Пандоры бэт аан дойду туга барыта таарылынна. Итиннэ дьон бэйэ-бэйэтигэр сыһыана, бу былаас хайда дьоҥҥо сыһыаннаһара, дьон бу оступись гыммыт киһиэхэ хайда сыһыаннаһара, дьахталлар хайда бэйэлэрэ сыһыаннаһаллар. Ити наһаа улахан дириҥ да дириҥ элбэх баай теманы таарыйан таһаардылар. Ол иһин ханаан кэлэ-кэлэ тахха турар. Ити холобура бастакы кэргэнэ, иккис кэргэнэ үс оҕолоох дии. Ол дьахтар билигин эмиэ бу оҕолорум аҕаларын фамилиятын даже уларытаары гыналлар диэн ити кини оҕолорун сыыһа хайысхаҕа анньан родовой системата исключенный оҥортоон эрэр. Ини буолуохтаах. Ол аата ылыныы диэн суох буоллаҕа Ылыныы диэн суох. Били оҥорон таһаара-таһаара тугу эрэ туохтааһын. Эми кини эмиэ жертва буола сатыыр. Хэп оҕолорун жертва оҥоро сатыыр. На самом деле тон хайдах да буолбутун иһин бир оҕолор аҕалара. Хайдах да буолбутун иһин ити родовой система продолжениета. Хэп итини наоборот сааһылаан, ини хайдары көннөрөн, көмүскээн диэн эппэппин. Көмүскээн диэн эппэппин, ол гынан баран хадыр атын өттүнэн мудро оҕусту тахсыахтаа этэ. Ону билиҥҥи үйэҕэ наар информационнай били тыас уус таһаараһын баар буолан наар тыаһынан ууһунан пиарынан тугу эрэ тохтуһа тыыллар диэтэргэ нааринэн үп хаччы айдаана. Аха билин интервью биэрэргэ барта эмиэ хаччы. Ол гынан баран ити улаххан да улаххан родовой система туга кэһээһин буолар. Оҕолорун силистерин быһа сылдьар ити дьахтар. Это эмиэ констатировать можем факт, чему это может привести. Ону ити эмиэ холобура ити бастакы дьыала буолбатах буолуон син эргитэн аҕалан көрдөххө ханна эрэ эмиэ итинник же хатыламмыт буолуон син. Холобура папата бэйэтэ исключенный из рода буолуон син. Эбэтэр кини папата бэйэлэрэ эмиэ аҕата оҕолооппут оҕолор буолуохтарын син. Ханна эрэ тулаайахтар туохтар ол иһин аны тулаайах киһи ийэм аҕам суох диир бырааба суох. Холобура ити эмиэ өбүгэ ситимин кытта үлэлиир эрдэхпитинэ ээ мин ийэм өлбүтэ мин ийэм суох или мин аҕам өлбүтэ аҕам суох оннук диэхтааххын. Баар баар бааллар ол. Аҕабын көрбөтөҕүм, аҕа тоһоҕолооппутум, аҕам суох диэн буолбатах, аҕалаахпын, ол гынан аҕабын көрбөтөҕүм диэхпитин син. Оннук ээ. Дии, онтон бу киһи эттим дии, бэйэтэ Биһи суоттаан таһаарабыт да улаата хаан кини бу Суоттаныллан тахсар онно ити холобура өбүгэн бэйэбит кармабытынан бэйэбит баайыллыыбытынан талар буоллахпытына онтон бу ийэлээх аҕабыт фамильнай эгрегордара фамилия улахан баай эгрегор үөскэтэр ити холобура мин түөрт хас эрэ сыллааҕыта устубут. Эгрегор туһунан эфирдэрим бааллар үһү. Бааллар, аха. Мин ону бэйэм да иккистээн көрөлүкпүн, көрүөххэ баар Көрөөччүбүт дьэһэп. наһаа үчүгэй Аха. этэ Ону ол эгрегор туһунан тохторго эмиэ фамилия туһунан баар буолуохтаах. Ол иһин фамильный эгрегордар улахан эмиэ оруол оонньууллар. Ол иһин ити би фамилиябыт уларытабыт, ити эмиэ көһөөн, эгрегортан эгрегорга көһөөн эмиэ бэйэтэ туһунан религияттан религия көспүт курдук. Аха. Ол фамильный эгрегор, ол иһин киһи эмиэ да фамилияттан наһаа күүскэ тутуһумуон син. Ол гынан биһиги родовой система тугун сааһылырга хайдах фамилиялаах родовой системаҕа кэлбитин эбиһээт суоттуубут ити наада. Бу киһи бу өбүгэ тугар туох оруоллаах кэлбит киһиний диэн. Хэп аны дьиктитэ диэн ити эттим дии. Эдэр дьон силиспитин тардабыт, онтон бу өбүгэни кытта үлэлиир кэммит сааспыт ситиэр наада. Хас биирдии киһиэхэ ити индивидуальнай Холобура, хүрбөй саастаах оҕо, оҕо болор була хим биди, хүрбөй саастаах оҕо родовой системаны кытта үлэлээбэт, ол гынан баран хим бир ситимин тарда сылдьахтаах. Очо хас саастан хаҕылыыр? Араанай. Эми сутту холобура ким эрэ 32-тигэр да хаҕылыан син. 36-тыгар. Ким эрэ төрдөн үһүгэр, ким эрэ вообще төрдөн ааһан эрэ баран. Биоһонун диэки ди. Ол ити тус-туһунан индивидуальный. Мин ити холобура тоҕо атын үөрэхтэри атын методтары ылыммат этим аһары шаблоннай. Киһи барыта алыс индивидуальный, киһиэхэ киһиэхэ барыта ураты буолуохтаах. Холобура, ол иһин өбүгэни кытта үлэлииргэ киһи барыта инник буолар диэн буолбатах туһунан. Ким эрэ өбүгэттэн наоборот тэйиэхтээх. Ким эрэ ыраах оҕус буолуохтаах, бу уруттан аймахтан өбүгэтин бу туга бэриллибитэ баар киниэхэ. Ол гынан бу чугас бу систематтан родтан, семьяттан кыратык тэйэ оҕус сылдьыахтаах диэн. Тоҕо диэтэргэ кини көйгө Барыта ыар бу холобура аллараа сылдьар курдук дьи канализация ассенизатор курдук диэбит курдук дии. Аһары ол дьоннор алҕаһыыллара туохтууллар барыта киниэхэ кэлэр диэбит курдук. Ол иһин ассенизатор эмиэ званиета рационализатор курдук буола барар гына кыратык ити алҕаһыыр били ону маны кэһэр тохтон тэйиэн наада. Ол иһин били хороҕор ыйытааччылар дьи. Дьэ бу биһи дьээдьэбит или эдьиийбит тойон наһаа элбэх алҕастаах, харалаах, туохтаах. Тоҕо киниэхэ барыта үчүгэй, аймахтара страдают бу наһаа үчүгэй балтылаах, ол балта иһээччи эбэтэр ол балта ыаддьар, хайыыр диэн аны ити наһаа берегиня рода атаах мааны киһи ол кини алҕаһын били холоро бэйэбит кыра дьон убайбыт бии туор алҕаһата убайбыт кырбанар буолуон син дии мин убайым барахсан наар оннук буолааччы мин туор алҕаһыыбын кини мөҕүллэр таһыллар кини буолааччы тоҕо диэтэргэ мин бэйэм родовой ол барта хуоттанан көстөр ол иһин даҕаны дии курдук Ити ньымаҕа ити родовые программаны барытын хоттаан көрүөххэ Итини барытын сууттуубут, ини барытын көрөбүт, ким тугуй, оҕобутугар хайда сыһыанна, оҕобутун эрдэ куоттарыахпытын наада. Сорох оҕолор 16-ларыгар, 18-тара да буолуох, 16-ларыгар дьиэттэн барыахтарын наада сорохтор. Сорох оҕолор бу ийэлэриттэн ыраатыахтарына, тоҕо диэн ийэлэриттэн вовремя барбатахтарына уже все баайыллан хаалан хаалаллар. Оттон маннык диэн баар диэх, олох төрөппүттэргин, кырдьаахтарыгар дылы эн эмиэ эппиэтинэстээххин диэн. Отонно эмиэ оннук олоруохтаах дьон туспа баар, туһунан баар. Киһи барыта барыахтаах, бары буолбатах бу. Туһунан. Барыта Ол түө иһин бэйэтэ. индивидуально эмиэ Түө бэйэ индивидуально буолар түө барыта бэйэ дии. сөп. Тоҕо диэтэргэ холобура эйигин ол ыраатыаххын сөп диир буоллаха. Холобура мин эбиэт эбээс тута сылдьыахтаахпын, ол гынан төһөнөн мин сайдабын, оччонон кэннибиттэн бараллар. Мин кэннибиттэн барабын, сорох дьону наоборот тэбиэлээн биэрэллэр. Кими ким эрэ кытта сырсаллар, ким эрэ наоборот атаҕастан Золушка курдук оруолга киирэн хаалыаххайын. Аны ыраах сылдьарым диэн ол аата мин удьуорбуттан эмэ көрө булам. Бу дьоннор хуруллубатах олох түһүн сокуоннарын кэһэллэр дуу, кэспэттэр дуу. Ити барыта миэхэ син биир дьайар буолар буоллаҕа Дьайар. дии. Ол Көйгө иһин оҕоҕо. кэһи онно били хуруллубатах сокуоннары кэһээҥҥэ ити эбиһээт гордыня олох хамсыы дьон хаҥараанан би кыратык бэйэбит күлэбитчи биһи сахалар куолуһуттарбытчы дити куолулааһын эмиэ ыарахан баайа туохтаах последствиялаах. Сөп итини эмиэ хэрэниэххэ наада. Ол гынан баран бу өбүгэ ситимин, өбүгэ туһунан кэпсэттэххэ ити именно сахалар эрэ киэннэрэнник диэн буолбатах. Киһи киэнэ барыта бу. Киһи аймах барыта. Киһи аймах барыта. Тоҕо Омугуттан диэтэргэ тутулуга суох. холобура кут национальнаһа да суох, дьахтара да эр киһитэ да биллибэт. Хэп просто ити хадаачыбытынан төһөн Удьуор. ыарахана даашалаахпыт оччонон ыарахан оҕус кармалаах норуокка кэлэбит. Народ, род. Ити эмиэ бэйэтэ кармалаах Эмиэ буолар. бэйэтэ туһунан карма булла дии. Дойду Биһи эмиэ саха буолан кэлбит эмиэ бэйэтэ туһунан кармическое отягощениелаах. Холобура, өссө страшное отягощение Африкаҕа кэлэр буолуо дии саныыбын. Хэп? Сүбиһэрчэ. Геноцид деген Геноцид ити холобура туһунан. Онто ти биир туох диэххэ сөбүй? Эмиэ майгыбыт эмиэ тохтур буолла дии. Оруоллаах. Холобура, симик, наоборот, хаҥара үөрэннэхтээх дьоннор хаҥатаҕа айах оҕус норуокка кэлэр буолуохпутун син. Холобура, эмоциятын ойунуохтаах киһи аһар эмоциональный норуокка эмиэ кармическай туохха кэлэр буолла дии. Ол иһин ити эмиэ бэйэбит кармабытын кытта эбээт ситимнээх. Наһаа үчүгэй ситимнээн, өрүллэн барыта тиийэн кэлэр Барыта эбит. саалынан чөбө тахсан кэлэр. Ол иһити холобура ааспыкка эмиэ эппитим дии биһи аристарбытын диэн ити дьиннээх биһи сахалар генетическэй хаан тохпу буолбатах ити наһаа элбэх ити фашизм ыйын тугар олоро сылдьыбыт дьоннор эргиллэн кэлэн сылдьаллар. Ону ол же идеяларын, ол же идеологияларын көтөҕө сатыыллар. Аха, ити дакаастамматах просто туох оҕус туохтар буоллаа дии. Ону көрдүү сатыыллар. Ол ону көрдөөбөххө урукку олохторугар эргиллиэхтэрин наада. Урукку олохторугар ити идеологияны эмиэ көтөҕө сылдьан, эмиэ бу элбэх баай нацияны нациянан кырган, аха вторсырье курдук киһи буолбатахтар диэбит курдук. Ол иһин ити хороҕор эмиэ биһи дэлби биһи эрэ сахалар, биһи эрэ айылҕа оҕото иник норуот аайы иник диир дьон баар. Норуот аайы баар. Нууччаларга да баар, хара омуктарга да баар, ханна баҕар баар. Ол гынан ити эмиэ фашизм тугун үөскэтэн таһаарар, ол гынан баран билигин хата цивилизованный соҕус буоламмыт, ким да итини улахан өйөөбөт. Ара өйөөтүн. Олен оруйан кыра хара омукка ыыталлар. Эргиллэн кэлэбит. Аха. Аһары интикэйбит дьалкыйан тахсыбаккына. Эп ол гынан баһын биир дьалкы таһатыыбыт. Атын дьалкы таһатыыллар. Ол ити билигин чистокровный бу хааны ыраас киһи отой суох. Хайдах да биһи омукпутунан дьиҥ былыр биһи өбүгэлэрбит тутаһатаабыт буоллахтан уже били дьоннор границаны кэһэн кэрийэр били биир расширение сознания хандар Это шестая раса дииллэр диэн. То лен били бары шестой расаларбыт. Биһи хайдах да омугунан арахсар туохпут суох. Границанан да арахсыахтаахпыт по идее, но ол гынан баран политическая туох буолан би граница пока бар. Ол омугунан арахсар уже потихонечку интен тахсыахха наада. Оннук. Тети өссө били өссө төгүл быһааран биэрдэхпитинэ, ол аата кут бэйэтин бу дууһатын хоруктарын кытта тэҥнээн сөп түбэһэр гына удьуорун талар, бу чуолаан дьиэ кэргэнин талар, аҕатын, ийэтин талан баран бу олоххо төрүүр уонна туох эрэ соруктардаах кэлэр битибитэ ол өбүгэ ситиминэн очо хас да соруктардаах буолар дуу, биир соруктаах буолар дуу хайдаҕа итиннэ? Иккиҥин. Икки икки иккиҥин эрэ соруктаах буолар, ол гынан баран хайыннарар туга иһин элбээн тахсыан син сөп. Холобура, ийэ өттүттэн биир, аҕа өттүттэн биир буолуон син. Сороҕор тэҥ буоллахтарына биир эрэ задача курдук буолар. Чэпчэки курдук буолар. Вообще чэпчиир дьигинэ. Биһиэн ити усложняйдаан, холобура, сороҕор ити синдром бога буолан хаалабыт. Өбүгэ тугун дьэ барытын ыраастаары, то золушкалар хороҕоннук дьаҕайданаллар барахсаттар. Дьэ мин барытын сууйуохтаах баһатох мен эрэ ыраастаахпын хынньан диэби кудуһар кини вообще ыраастыахтаах. Аха. Ол кырдьык оттон өссө биир-икки хас биирдии киһи бу дьиэ кэргэҥҥэ убайбыт эдьиийдэрбит биир-икки эр хоруктаах. Тус-туһунан буолуон син сороҕор били арычча ыарахан буоллаҕына бу балтылар балыстарын тэҥ оҕус буолуон син бэйэ-бэйэҕэ көмө гына. Но үксэ туһунан буолааччы. Аны ити туох ол программалар баалларый? Итини көрдөххө. Ити араанай программа бастан тур хороҕор замалчивание ким эрэ ити билиини хите тарҕаппатахтар да буолуон син. Ол билиини тарҕаппатахтар эбэтэр ол бырахтары бырахтарбыт дьоннор бааллар диэн айаҥҥа өлбүт да дьоннор диэн баар буолуон син. Ити эмиэ дьикти баайы биир консультацияҕа биир кыыс ой өбүгэлэргэр айаҥҥа өлбүттэр бааллар эн айан айантан куттанаҕын дуу диэн урут наһаа куттанар этим ол гынан иһин биир провалбытым блин наар айанныыбын блин бэйэбэр ол кутталааспыта ол гынан баран аҕам атынан ууну туораан иһэн өлбүтэ кини аҕата эмиэ оннук өлбүтэ дии. Ол аата хатылана турар. Хатылана турбутун кыыс бу права ылан, хоппардан тохтотон кээһэр. Аны ити тохтуур. Очон ханык кыдьык ыараханы хоҕойбута. Бу права ылабын уонна айаннаан барабын. Айаннаан бараҕын. Ыраах, чугас, наар бу билиҥҥи туохха холобура ол биир атыны минньэр буолахтара билигин массыынаҕа бие хас лошадиных сил диэни, например, дьэ. Сеп холобура бу туох диэн сироты дети или несчастные женщины в роду диэн или одинокие женщины кэргэн таҕыстын бүттэ программа родовой программа хотуллунна ол кэргэн тахсан баран эмиэ дьоллоохтук олоро бу кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥын ол иһин балабай кэргэн тахсыбакка бу эмиэ көрөн талаан бу киһилиин мин дьоллоох буолуом бу киһини маанытык атаахтык олоруом диэн атаах дьахтар оруол ыллым да уже программа хабылынна Оҕо төрөөтүм уонна оҕолорум эмиэ тулаайах хаалбатынар гына бэйэм доруобуйабын көрүнэ тохтуу эмиэ программа уже тохтуур. Худургу ээ. Ону биһиги усложняйдыбыт. Аха дьэ бу одинокие женщины в роду бу дьэ биһи наар хоҕотох ийэлэр хоҕотохтуу төрүүбүт. Оттон кэргэн тахсан баран оҕолон ээ. диэбит курдук. Эбэтэр оҕолоно ыксаама диэбит курдук. Инник буолар була. Эмиэ ити осознанно киһи осознание диэн, если эн осознавайдыгын дии, что инник программа бар диэн, эн уже сознательные поступки оҥоруохтааххын. Понимаешь? Осознание эрэ буолбакка сознательно. Ага, дьахтар дьоннор осознание оҥорон бану хатылыыллар. Ой, биһиэхэнник, ол именно менникпин диye. Хуох, Инник эн кэтээн көрдүн, осознали инсайт ыллыгыт диэбит курдук дии. Оччоҕуна сознательно будь добр, сделай обратное. Атыннык саҥалыы. Атыннык саҥалыы. Аха кинилэр кэргэн мин тахсабын диэбит курдук. Тахсыахтаахпын, ол аата мин хайдах киһини, ол аата мин бэйэбин харыстана, мин эмиэ оттон ыһыылым хоргум туох буолар буолата эбиһээт кэргэн тахсыахтаахпын били хутаабыт дьахтар курдук били эр кырдьык кэргэн тахсаары буолбакка гынан баран мин оннук буолуохтаахпын мин онно талаһабын диэн ону киһи баҕа санаатынан барта буолар ээ ону ити холобура эмиэ этэбин диити генетическэй программаттан куһаҕаны хостоон таһаарма бары оҕотохтор наар ону төбөбүтүгэр эргитэ сырыттахпытына ону оҥорон таһаарар буоллахпыт иһин биирдии Аһаанньык баар диэн осознание, сознательность, это эппиэтинэс. Аһа, наар эбэ холобура осознали уонна биһиэнэнниктэр эти системная расстановка баран хос эһэ эбэ минни гыммыт хос эһэ минни гыммыт не буруйдуу буруйдуу ырыттахпыт хаан да тохто көммөт. Ладно, көрдүбүт информация осознали, ол аты биһиэт обратного барыахтаахпыт. Ол аты ол программа ааты несчастные женщины в роду диэбит курдук сөп. Эбэтэр шизофрениктар бырахтарбыттар бааллар диэн. Аха. Но ол бырахтарбыттар эбиһээт бырахтарыы диэн буолумуон син сороҕор били эмиэ ити көрбүөччүлэр, эмчиттэр юродивые диэбит курдук, ону эмиэ бырахтарыы диэхтэрин син. Аха. Ол эмиэ билиинэн билиинэн эмиэ билии билиинэн кэпсэтиинэн тоҕо диэн бырахтарыы диэн эмиэ запущенная стадия буолар буоллаа дии ким эрэ истибэххэ бэйэтэ бэйэт уже голоса в голове буолан хаалаллар то ол гынан баран оттон дьиҥ ити аутизм иин диэн эмиэ ити родовой олох күүскэ да күүскэ ынырык баайыллыы өйдөрө бүнньү баайыллан аутистар эн кэлэллэр ол иһин итини Саалырга родовой системаны кытта били аутиз оҕо ийэтэ үчүйдүлэлээн ити быалары бэйэтэ бэйэтэ эмиэ наһаа туох оннук оҕолордоох дьон дьахталлар эмиэ төбөлөрө хаадаһаламаат курдук буолааччы. Аха. Онно итинник аутизм оҕолордоох дьоннор онно манна хаартынан гадание ити вообще колдовство магия диэки барыахтаахтар. Аха, ну маны гипнозка эзотерика толоҕураатыхтарын наада. Эзотерикалаан киирэн бадах хитер баайыллыы буолар. Лучше маннык формуланан олох чахчы олох математиканан, физиканан эрэ дьарыгырыахтарын наада. Олох экологичный, онно четкой, логическай логика өттүгэр барыахтарын наада. Тоҕо диэтэргэ ити легенда, сказка, воображение өттүгэр бардахтарына, дьэ бырахтарыы туга онно тахсар. Сөп. Уонна ити төһөнөн ыарахан туохтаах оҕолор кэлэллэр оччоно родовой система түмсэн сааһыланыахтаах. Ол кыыс эрэ оҕо ийэтэ эрэ буолбатах. Ол аата кини эдьиийдэрэ, балтылара, тетялара эмиэ бары инник родовой системалара бу бу туох курдук хаан хойдор дии. Хаан хойдон хаан тромба оҥорон кээһэр дии. Оннук курдук Ол аата ити оҕоҕо ол били родовой системаҕа бу информационно туохтар элбэх да иһиргэ баайыллыы баар дии. Биир эрэ ол төрөппүт кармическай узела буолбатах. Ыалы система онно тромба, манан тромба, иннэн тромба, ол иһин ити оннуктар тахсаллар. Инник бэлиэтиир былаайа Аха. Сөп. Ити ДЦП-лар эмиэ, ДЦП-лар үксэ эмиэ туох оҕустар. ДЦП холобура ити өй баайыллыыта буолбатах, атын туох. Холобура сэриигэ илии-атах бааһырдыы или төбөҕө бааһырдыы итини иллэрини ДЦП курдук буолуохтарын син нервное окончаниелар ханан эрэ нербэлэр үлэлээбэт диэбит курдук. Аха. Онто ситимнээх онно суолтата сытар буолан Онно суолтата сытар буолан син ол аата холобура ити эмиэ родовой программа бар. Системаҕа инник холобур аварияҕа да өлбүттээхтэр эмиэ баар буоллахтарына эттэрэ күүскэ эчэйбит буоллаҕына Ол информация Ол эмиэ информация хаалан эмиэ оннук курдук ити нервнай туохпутугар эмиэ тохто ити дьиҥинэ ыарыы барыта тонкое энергоинформационное пространство ууруллар онно туох кэлэр ол иһин холобура ыарыыны кытта үлэлииргэ эти эрэ кытта үлэ буолумуон наада энергоинформационное пространствоны кытта үлэлэтэххэ туохтуоххайын потому что ыарыынаар үс сыл иһигэр сайдар диэн Информация эмиэ ол били за ниточку кто-то дернул курдук информационный туох үс сылан эрээттэр биллэр. Ону биһи туох онно болҕомто уурбаххабыт, халгыы баран иһэммит, онтон дьэ ыарыы үүнэн хитэн тахсыбытын кэннэ дьэ соһуччу диибит, соһуччу буолбат. Информация эрдэттэн кэлэ турар. Энергия нөҥүө. Аны ити этэн аһардын диэти несчастные дети, женщины диэн курдук оҕолууну ин туһунан ону эко диэн баар дии. Ити эко туһунан эмиэ ыйытыылар киирбиттэрэ ити туһунан туох диэн этиэн этэй? Вот ити эко диэн холобура эмиэ хаһан эрэ эмиэ этэн аһардыбытым дии. Холобура бэйэлэр үрдүк хадаачалаах дьоннор ол хадаачаларын хоттаатахтарына биирдэ оҕо махтал туох курдук кэлиэхтээх бонус курдук Падар, бэлэх курдук. Бэлэх курдук, э? Ону хите оҥорбокколор ыксыыллар. Ыксы-ыксыылар, ылаһатыылар уонна ити намоленный оҕолор эмиэ. Дьэ үҥэ-үҥэ туох эрэ ити онно көрдөс, манна көрдөс, ити магия оҥор, ити туохта да туохта. Ити эмиэ намоленный оҕолор, эко оҕолор ити средний астралтан кэлэр куттар. Кэлиэ уохтаахтар. Кэлин соҕус кэлиэхтээхтэри ыксаан ыҥыран ылыы диэбит курдук. Вне очереди. Вне очереди. Вне очереди, ол оччо бэлэмэ суох кэлиэхтэрин куһаҕан да буолбатах. Холобур куһаҕан да үчүгэй диэн суох. Просто биһи факт курдук этэбит. Ол иһин холобура ити күүһүлэнии итини барытын куһаҕан өттүттэн эттэ диэн истимиэххэ наада ити баар туох. Холобура итини эмиэ били фантазиялыы олорбоппун. Аһа эмиэ били матрицанан дьон олоҕун кытта көрөн эбиэт исследование бөҕө барар. Биэ көрдөхөнөр элбэх стопка матрица бөҕө өссө хороҕо уничтожайданар хороҕо. Литория информация кэлэдэ сразу хуоттаан көрөбүт онно онно уже хөптөөх дьон көстөн кэлэр дии. Оннук Ол бу олоххо дьиҥ чахчылар туһунан. Тоқадар эрэ бэйэбит токуйдуу-токуйдуу ити кэпсээбэппит, опыппыт бу. Эзотерикалаабаппыт. Эзотерика диэн арааһа оннук быһыылаах эбэтэр мин инник көрдүм, мин туохтаатым, ону хантан ыллын дьэ билбэтим, мин инник этитии диэбит курдук. Этитии буолбатах. Эбэтэр били ити кистэлэҥ билиэни билиэхтааххын Кистэлэҥ буолбатах. Ити аха, это веревочка, с которой все вьется диэбит курдук. Ону тугу оҥорон таарыпт эбиэт билиэхтээхпит. Ити билиилэр били таҥараҕа төннөр буоллахпыт бэйэбит төттөрү барар буолбуппаллаа дии. Хаабыт хойуннаран төттөрү барарбытыр ити бу үүннэрбит сорнякпытын бүннүү ырастаан тиийиэхтээхпит. Төттөрү таҥараҕа төттө хотя бы высший ябытыгырын ити суобаспыт диэн фильтр. Суобаспыт это фильтрация, чтобы хотя бы выйти к своему собственному высшему я диэбит. Бэйэбит духпутун кытта үрдүк бэйэбит туохпутун кытта хэбээскэ тахсарга хуобастаах буолуохтаахпыт. Ол ити буруйдаан мээнээх били аһары буруйданыы ыстыы тыгын аллара түһэрэн кэһинсин депрессиян курдук ти бэйэни убастаммат буолуу бэйэни хэнэнии диэби курдук ти эбэтэр биһи буруйданаммыт эппиэтинэс сыла үөрэнэбит уже сознательные поступки оҥоробут чахчы мин иннэ алҕаатым быһылаах ини көннөрүөхпүн наада диэн Ота тирэх бу тирэх буолан мин халгыы Онон тукай ити хуобаспыт дьиннээх үчүгэй фильтр үрдүк туох ол иһин хуобастаах киһи бэйэтин ис куолаһын истэр. Ис куолаһа диэбит курдук бэйэбит туохпут кытта общение с Богом киһи кыайан тахсыбыт суобаһа ох буоллаҕына ону высший аатын кытта эбэскэ тахса илик киһи таҥараҕа тахсыбат. Ол ити Төһөнөн хүктэриилээхпит, эбэтэр ити өбүгэм түүлбэр киирэр абааһылары кытта алтыһабын, эбэтэр итинник тугу эрэ оҥоро сатыыр буоллахпытына, биһи өссө таҥараҕа тахсарбыт ырыа тараах диэбит курдук. Диэн олус интэриэһинэй диалог. Дии. Барыта киэҥ нэлэмэн Хэп, кырдьык. киэҥ нэлэмэн ол гынан барыта хуоттанар диэн наоборот үчүгэй. Оннук э. Аха, барытын суоттаан көрөн киһи трезвомыслящий буолар. Аха, бу Здраво хороҕор били наһаа элбэх буккуллар информация кили буккуллу буккул итир кии куду сылдьар буолан хаалар. Туохха итэҕэйэбин, ханна итэҕэйэбин, ити киһинник диэтэ, бу киһи маннык диэтэ, ханна барабын? Киһи бэйэтэ өйө санаата сылдьар. Байыллан бара биһэдьэр диэбит курдук дии. А так ээ чахчы бу аха бу маннык була итинтэн дальше мин маннык барабын диэн киһи осознанно барар буоллаҕына улаата еще онно били холобура бу бүгүн иһиттибит үһү бартын өйдүүбүт диэн буолбатах эмиэ хим олордуллубут курдук эмиэ харах быһыйабай арыллар харах арыллыахтаах холобура ол иһин ити медитацияҕа эмиэ били харах имэн баран медитациялар это другое это воображение эмиэ үлэлиир Ол гынан баран ити раджа-йога диэн бар, более высшая йога диэн, олор аһаҕас харахтаах медитациялыыллар. Аха, онно эмиэ биирдэ ол аһаҕас харахтаах йога диэн ааттааххын, оннук манна асана тоһоҕо ол аһаҕас харахтаах медитациялыы ол били посреднигы кытта олордохпутуна арай барыта золотой пыльцаны аһаныыбын да бу бабушка миин гипностаата ту хайаата дыдьыбын ону илэ көрө олором барыта золотой пыльца түстэ. Чүчэ эми миин көрөн болорор. Кини онон диирити туох кэлэн барда диэн. Ол иһин холобура аһаҕас харахтаах бу илэ көрө аны абаалары буолбатах эмиэнник тонкай тугу көрө итинник здравомыслие высший уровень иннэ сытар. Харах имтэхпитинэ биһи тугу баар көрүөхпүтүн буоллаа дии. Воображение ада киириэхпитинин туох да буолуон син. Атаах бу аһаҕас харахтаах медитациялыыр, аһаҕас харахтаах маннык отключись гынан. Ол хорохчоно маннык биир көрөм отключайся гынан хаалаллар дьэ. Итими бэйэтэ трубка киирэн тахсааһын, ол гынан баран туохоҕус. Тугуна тоҕо арахсыбытын бэйэтэ да билбэт диэн курдук дии. Эбэ эмиэ барыта иһин бир смысловой туохтаах буолуохтаах. Намерение баар буолуохтаах. Туох барыта смысллаах буолуохтаах. Без смысла мээнэ существование курдук. Просто зомби курдук буолар. Ол иһин холобура ханна эрэ эмиэ ааҕан аһардыбытым биир туох философ ту аныгы мыслитель диэххэ на философ киһи барытыгар смысл көрдөөтөҕүнэ сложно жить диэн усложнение диэн наоборот барытыгар смысл көрдөххүнэ наоборот проще жить барыта смысллаах буолуохтаах замысел замысел и смысл должен быть осмысленный очо дьэ осознанный буолар буоллаҕын дьэ очо сознательный поступки оҥороҕун бессмысленно диэн эмиэ без за тебя мыслить диэбит курдук дии Бессмысленно, бессознательно. Ага, бессознательно, без смысла ол подключенный туох курдук булар дии. Ол аата холобур биһиги анализтаан ырытан көрдөххө дии мин холобур удьуорбар өскөтүн холобур эр дьоннор эрдэ өлөллөр эбэтэр бу удьуорум олох кэхтэн наар кыргыттар төрүүллэр иҥин буолар буолар ити уже бэлиэтэ буолар да ити уже бэлиэтэ дойдуну таҥнарыы төрөөбүт дойдуну араастаан ити эмиэ улахан ити эмиэ улахан дьиҥ улахан төһөнөн били тугунан ыраатан иһэбит оччонон туох буолар аны хаайыга олоруу эмиэ ити программа холобура хаайыга олоруу программата эбэтэр эт ыарыыта олох ытар инвалид буолааһын ити биир программа инвалиды которые бу недееспособные ити биир биир тэҥ программа дойдуну таҥнарыы атын сиргэ тиийэн олорон хаалыы эмиэ хороҕор таҥнарыы курдук буолуон син сөп бу родовой систематтан бу төрөппүттэр утарыы барыы төрөппүттэртэн аккаастаныы эбэтэр бу саха саха нациятыттан кыбыстыы ити эмиэ программа Эп холобура эмиэ биир кыыс баара холобура бааһынай ону этэр бу Саха сирэ олордохпуна нучча дьидьи үөҕэллэр нучча иһигэр олоро аҕам дойдутугар олоро бардахпына узкоглазая саха дьидьи үөҕэллэр диэн Ханна да ылымматтар. Сөп ханна да ылымматтар. Кэлин итини өйдөөбүтүн кэннэ барытыр ылыннар буолан хаалаллар. Ол иһин бэйэтэ урукку олоҕор бэйэтэ еврей буолан төрүһүдьүбүтүн ону кыбыстар. Кыбыстан бу. еврей аныска олоххо еврей эрэ буолбатах кии диэн бэйэтэ родовой системата аккаастанан өлөр. Ол иһин буһарыыга эмиэ икки хараккатынан омук буолан кэлэр. Аха. Уонна ханна да ылыллыбат буола эмиэ туох уроктар ааһар диэбит курдук. Ити уроктар ааһыы. Сөп. Өссө туох диэн эмиэ туох диэн баар лидерскай качествоны сайыннарыы лидер буолан дьону илдьэн иһэн ити холобур Моисейин курдук дьону өлүүгэ илдьэр дуу тыыннаах оҥоро быһыыга илдьэр дуу диэбит курдук итини эмиэ родовой программа буолун син болоххо эмиэ инник хатылааһыннар буолуохтарын син Эбэтэр урут били раскулачивание диэн хайдах Раскулачивание диэн раскулачивание туга ходула үксэ дьиэтэ оҕолороон диэн. Раскулачиваниеҕа түбэһэ өбүгэлэрдээх дьоннор дьиэлэри уоттароҕуна дьиэлэнэллэрин да куттанар буолаллар. Эмин лучше дьиэтэ оҕолоруом, лучше дьиэтэ оҕол дьиэлэннэхтэрэ да атылыы охсоллор эбэтэр быдьыахтара эбэтэр хоох буолар гына или эбэтэр ыла да хатаабаттар. Сөп тоҕо диэн ол куттал баар диэбит курдук. Ити родовойунан эмиэ көрүөххэ иһин. Уонна оттон билии эмиэ высокомерие гордыня уонна хороҕор самозванцы диэн эмиэ баар буолан син. Дворяне буолбатах эрээрилэр, холор албын дворяне диэн документ оҥоһуллу буолахтарына урдустара эмиэ хадэрэ наар албын туох курдук буолан син. Диплом атылаһааһын иҥин диэбит курдук эмиэ итинник. Аны хас биирдии киһити эттибит кэмнээх кэрдиистээх уонна ити хоруктарын толорорго төһө бириэмэ бэриллэр итиниэхэ? Ой, это бу ийэ өттүттэн программаҕа, үйэ өттүттэн ол программа сааһылыырга үс сыл. Аҕа өттүттэн үс сыл. Ото бу бэйэбит структурабытынан ким буоларбыт эмиэ үс сыл. Кэмэ кэллэҕинэ. 9 сыл буолар. 9 сыл. Ону ити холобура эдэр сылдьан эми ийэбитигэр аҕабытыгар сааһыламматах онтукайбыт эргиллэн кэлэн эмиэ ол кэнниттэн эмиэ Сааспыт ырааттаҕына, хаттаан эргиллэн ону эмиэ көннөрөбүтэ. Бириэмэтэ кэлэр. Оҕолорбутун кытта бу Ону ити оҕолорбутун кытта төрөппүттэрбитин кытта сааһылаабатах буоллахпыт би көннөрөргө бириэмэ бэриллэр. На пересдачу диэбит экзамена. Ол ити туһунан били киһи сааһынан тыыран бартын суоттаан таһара эмиэ интэриэһинэй баа информация дии. Мен чолаан бэйэм хаамай сөбүлээбитим диэн бу туохха этэй бу үөрэххэ дии барытын били киэҥ баайтык философскай муударай баайтык барытын быһаараҕын ол кэнниттэн өссө эбиитин дакаастабыл диэбит курдук олай хуоттаан расчеттаулата кырдьык дьиҥ чахчы бу Елена бэйэтэ токуйдуу фантазиялы фантазияланан этэрин курдук буолбакка бу онно хаам үчүгэй диэн бу бэйэм кытта мин бэйэм суоттуубун бэйэм хуруйабын бэйэбини кытта үлэлии ким эрэ миэхэ манна кэлэ-кэлэ туох буолбат диэбит курдук чэ өҥө-өҥө көрдөөн этэн биэрбэт. Аны били үлэҕин чэпчэтинэ диэбит курдук аттыгар алтыһар дьонун били үлэнэр кэмҥэр бэҕэр өптөөхтүҥ кэлэр батта тэҥ. Оле холобура курска даҕаны эбиһэттэн дьоннор мусталлар. Бэйэ-бэйэлэри көмө курдук. Холобура бу сетька барыта чыырдар эрэ мусталларын курдук. Соболуу бардахпына барыта собо эрэ кэлэр оннук курдук. Хас биирдии бөлөх очо бэйэтинэн эмиэ бу тыырыллан тиһиллэн өрүллэн кэлэр буолуохтара Эбиһээт хайдах да туора киһи туора туох кэлбэт. Холобура билиҥҥи ити курс родовой теманы арыйдахпытына эмиэ тэҥ оҕус программалаах дьон кэлиэхтэрэ. Урукку курска атын программалаах дьоннор ыйытыылар атын буола билиҥҥилэргэ атын ыйытыылар үөскүөхтэрэ. Ону дьон өйө санаата бу холор икки сыл үс сыл ааспыт курдук буолар буолаа дии. Үс сыл нөҥүө бу дьон уже көрүүтэ кэҥээн Вот атыннык көрөн таһаарыахтарын сорохтор били иккистээн, үһүстээн үөрэнэллэригэр өссө дириҥэрдэн биэрэллэр. Аны буолла киһи билиитэ эбээт эмиэ уровень да холобура учуутал була бастакы начальный класс учуутал онтон туох эрэ учуутал быһыытынан эмиэ үрдээн иһэбит буолла дии. Олор бу айылҕа уһуктан ситэн турар кэмигэр бу өбүгэ тугун кытта үлэлииргэ хаам үчүгэй чэпчэтии буолар. Сайын ол аата Сайын бу күн оройугар бу июнь хаамый күстээх ый өбүгэ ситимин кытта үлэлииргэ. Аха. Олох холобур этэбин дии бу силиспитин бөҕөргөтөбүт онно үөһэ тахсарга бу барыта көҕөрөн сааһыланан сып-сылаас куйаас кэмҥэ ыарахан оһох ааһар. Ол иһин ити холобура день летнего солнцестояния бар дии. Ити день летнего солнцестоянияҕа тиийэргэ дылы олох бу бэйэбит турукпут өбүгэни кытта ситиммит олох эмиэ оройго тахсар буолла вообще үчүгэй буолуо этэ. О, та айылҕабыт бэйэтэ маннык көмөлөһө. Хайа астральный пламмыт хаамый били күүһүрдүүбүт ситиммитин хаххабыт туохпут онон тахсар булла ди. Олен бу сам Бог велел диэбит курдук. Ити холобура сылга үксэ биирдэ иккитэ эрэ оҥоһуллар дии. Олен быйыл бу биирдэ эрэ билигин оҥоруохпут тоҕо диэтэргэ онтон уже туох буолар атын темалар таххаллар. Ити спираль бидириҥэн элбэх үлэ ити кинигэ хорулла турар. Үлэ элбэх олен бу билигин бэс ыйа диэн буолар Бэс ыйа Бэс ыйыгар өбүгэ ситимин тардарга күүстээх да күүстээх үлэ ыытарга курспутугун арыйар буолу. Ди? Топа ханна чыылатын билбэппит ити биһиэми тух Оттон көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит эмиэ иһиттэн баҕарар буолаххытына Вот эти запрос это ол иһин элбэх баай киһи буолан ыйытар, долгуйар, личкаҕа да таххан ылан хуруйалар, комментарийга да санааларын хааллараллар. Ол иһин то бүгүн чуолаан бу тиэмэ туһунан тула кэпсэттэхпит дии. Яна бүгүн эмиэ олох наһаа киэҥ информациялаах, суолталаах, олох туһалаах буолла диэммин мин бэйэм тус бэйэм наһаа итинник бэлиэтии көрдүм. Онно дьоммуту эргэбитигэр эмиэ туох эрэ саҥаны биллигит буолуо диэммит эмиэ эрэнэбит. Билии эмтиир, сайыннарар, чэчириир, ыраастыыр саамай күүстээх инструмент дии. Холкутатар дии. Холкутатар, налытар. Киһи осо бу дьол диэн баар буолаа дии. Киһи дьолго Онотон аха биһи туха холкутабыт тух хара эрэнэр буоллахпыт эрэллээх буоллахпытына дии. Онон чэ баар үтүөнү, кэрэни, тапталы. Көрсүөххэ диэри.